Assalamualaikum. Waalaikunna warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadhaba ilaihi wa harrama syifah wa wa'ada alaihi. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum. In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Wa man lam yastati' fa alaihi bis-shaum, fa innahu lahu wija'un." Wa qala aidan, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasulun nabiyil karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Wa ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, alladzi sami'na wa ata'na, sadhâjâ para kiyai, para masyayikh, sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma tong-sèttongnga, sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, petugas dhâri Kantor Urusan Agama Kacamadhân Galis, sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Polagan dan aparatur desa sè mungkin berkenan hadir saat mangkèn, wabil khusus rombongan pengantar kemanten putra sè dhâri Capak Lao', Dhisa Pandan, Kecamatan Galis, sè berbahagia. Sè ta' loppa bhâdhân kaulâ Jamiah Hadrah Khairun Nas sè dhâri Duko Tèmor, Kacamadhân Larangan, Kabupaten Pamekasan, sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Syukur, alhamdulillah, atas nama Sohibul Hajah, Sohibul Walimah, ghi' ka'dinto Doktorandus Syihabuddin sareng Ibu Heni Kurniati, S.Pd. Pertama, arsa wajib nyabâsaghi pojhi sareng sokkor ka hadirat Allah Rabbul Alamin, Rabbul Izzati Jalla Jalaluh, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sakalowarga kaparèngan pan-saponapa nè'mat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè jelas, alhamdulillah, èparèng kasèhadhân, èparèng kasempadhân kaangghuy alaksana'aghi sèttong kawâjibhân. Dhâri sakèyan bânnya' kawâjibhânna orèng seppo dâ' ka pottrana, ghi' ka'dinto sè terakhir mendewasakan. Alhamdulillah, bi' bhuru ampon ètandhâi kalabân akdun nikah. Ka'dinto sèttong karonya nè'mat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ atas sokkor ka'dinto, Allah tettep aparèng nè'mat sè langkong rajâ. Amin, Allahumma amin. Para hadirin sekalian, sholawat sareng salam ngèrèng kita atorraghi dâ' ka junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta bhâdhân kaulâ sadhâjâ minadz dzulumati ilan nur. Para hadirin sekalian, atas nama Sohibul Hajah, bhâdhân kaulâ menyampaikan mator sakalangkong sè tadâ' bâtessèpon atas kaikhlasan sareng kaghâtèyan para ajunan sadhâjâ, para undangan bisa hadir saat mangkèn. Mungkin karna panjhennengngan peduli famili, mungkin tetangga, otabâ qorib, kanca, Sè bhâdhân kaulâ coma bisa menyampaikan mator sakalangkong sè tadâ' bâtessèpon. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Saamponna kita sekalian mèyarsa'aghi kata sambutan penyerahan dari ketua rombongan sekaligus mewakili bhisan kemanten putra sè dhâri Dhisa Pandan, bhâdhân kaulâ sè partama ka'dinto narèma ponapa saran sareng pamasrahan dhâri bhisan kemanten putra dâ' ka kalowarga è ka'dinto. Sè ka'dinto Ananda Briptu Eko Rizky Sarosi. Molaè sa'at mangkèn ampon dhâddhi tambâ'ân kalowarga è ka'dinto. Bân dhân kaulâ mewakili masyarakat sekitar ka'dinto, bhâdhân kaulâ jhughân narèma kadhâtengngan mantan lakè' ka'dinto kalabân ocabhân alhamdulillahirabbil alamin, karna bagaimanapun orèng anèka ka'dinto jhughân ca'èpon orèng seppo lambâ' ka'dinto noro' patona orèng. Dhâddhi kodhu bisa beradaptasi sareng lingkungan, terutama sekitar keluarga è ka'dinto. Para hadirin sekalian, ghellâ' disampaikan bahwa jhâ' sampè' abhisanan jhâjhân dhâggi' rantang. Dhâddhi manabi bâdâ tor-ator sè èatorraghi kalabân ocabhân alhamdulillah, bhâdhân kaulâ kalabân bhunga atè narèma tor-ator sebagai tandhâ pangèsto dâ' ka para bângatowa è ka'dinto, bi-lebbi dâ' ka mantan binè' è ka'dinto, Qori'atul Istiqomah sè ampon dhâddhi rajina Briptu Eko Rizky Sarosi, sè malar mandhâr dhâddhi tambâna bângè keddhâ antara bhisan sè dhâri Pandan sareng bhisan sè bâdâ è Dhisa Polagan ka'dinto. Bân dhân kaulâ coma bisa adu'aaghi malar mandhâr ponapa sè èatorraghi ka'dinto èdhâddhiyâghi otabâ andi' nilai sadhâka, saèngghâna mendapatkan pahala dari Allah bân mendapatkan bâlessan sè langkong rajâ. Amin. Allahumma amin. Para hadirin sekalian, kalabân lastarèna akdun nikah, bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' ka para rabu, otamaèpon dâ' ka sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè, nyo'ona sambhungan du'a barokah. Malar mandhâr ana' bhâdhân kaulâ sè bi' bhuru èakad ka'dinto dhâddhiyâghi akdun mubarakan ma'suman, sè salalu nètè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân malar mandhâr èsadhiyâ jhudhu bâris fid darain, è dhunnya sampè' dâ' ka alam akhèrat, bân dhâddhi pasangan sè sakinah, mawaddatan wa rahmah, bân manabi mendapat keturunan, mudah-mudahan keturunanèpon èdhâddhiyâghi keturunan sè soleh wal solehah, sè abhâktè dâ' ka Allah, abhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ'ân, aghuna dâ' ka aghâma, naghârâ tor bhângsana. Amin. Allahumma amin. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Acara walimatul urus è pagi menjelang siang ka'dinto, dhân kaulâ yakin pastè èpangghi hal-hal sè korang parjhughâ. Mungkin dhâri panyambutan bhâdhân kaulâ sakeluarga, sè nomer duwâ' mungkin tempat sareng tor-ator sè ampon bâdâ è ajunanna para rabu sadhâjâ, bân mungkin ghi' bâdâ polè sè èatorraghiyâ, sè ta' langkong atas sadhâjâ kakorangan, kahilafan, ta' langkong bhâdhân kaulâ nyo'ona ma'af sè tadâ' bâtessèpon. Saka'dinto kèrana dhâri bhâdhân kaulâ atas nama sahibul hajah, sahibul walimah. Akhirul kalam, hadanallah wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.